Uummannami eqqakkat avatangiisinut mingutsitsisut sapaatit akunnerata siuliani immamut siaruartinneqarput. Taamatut pinngortitamut avatangiisimullu mingutsitsisussanngorlutik imaanut nakkaatiinnarneqarneri akueriuminaappoq. Inuugujoq, allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Uummannami eqqakkat avatangiisinut mingutsitsisut soorlu errorsiviit, kissarsuutit uuliatortut pateerikullu immamut eqqarneqarneri akuersaarneqarsinnaanngitsoq Uummannami Demokraatineersoq isumaqarpoq. Uummannami eqqakkat sapaatip akunnerata siuliani immamut siaruartinneqarput. Uuliaffeerivikkut, errorsivikkut, panersivikkut, pateerikorsuillumi allaat, tarattup immap tarajuisa ukiuni tullerni aasussanngortittussaavaat, tassami taamaalillutik pinngortitamut annertuumik mingutsitsineq aallartittussaavoq. Eqqakkanik siaruarterfiusoq siunissami nunaminertaliassatut pilersaarutigineqartoq siammarteriffigineqarpoq. Ukiorpassuarni eqqakkat tassaniittut takussunartorujussuarmik ingerlapput. Maannakkullu iliuuseqarniarsarineqarnerat ajunngikkaluarluni, kisianni taamatut pinngortitamut avatangiisimullu mingutsitsisussanngorlutik imaanut nakkaatiinnarneqarneri akueriuminaappoq. Umiatsialivik eqqakkanik siammarteriffiusup Avannaata Tunginnguaniippoq. Eqqakkallu aamma umiatsialiviup puttaqutaata ataanut pularalereersut taanna ilisimatitsivoq. Uummannallu eqqaa aalisartoqarfissuummat inuutersuaq Ulloriaq Løvstrømip eqqakkat immamut siaruartinneqarnerat isornartorsiungaatsiarpaa. Uummannap sulluani inuutissarsiutit pingaarnersaat tassaavoq aalisarneq. Sullutta iluani inuutissarsiutit pingaarneq taamatut kommuniminngaanniit pineqassappat akueriuminaappoq soorunami. Uummannami immamut eqqaasoqarsimassappat eqqakkat qaqinneqartariaqartut Avannaata Kommuniani teknikkimut ataatsimiititaliami siulittaasup oqaatigaa. Taamatut pisoqarsimassappat taanna akuerineqarsinnaanngilaq, aamma avatangiisitsinni mingutsialiuinerput annertuumik tamatta soqutigivarput, taamaattumillu taamatut pisoqarsimassappat aammalu taakku nakkartinneqarsimassappat soorunami qaqinneqartussaapput qaqinneqartariaqarlutillu. Sakiup Fleischerillu oqarnera malillugu eqqakkat iliuuseqarfiginiarneqarput. Erseqqissaatigilaassavara tassa avatangiisilerisut peqatigalugit siammarterinissaq aaqqiivigineqarsimavoq imatut paasillugu. Taamakku saviminersuit eqqakkat qaqqivinnarsuanngornikuusut siaartiterneqarput imatut avammut nakkaasussanngorlugu suliarineqarnissaa siunertaanngilaq. Avannaata Kommuniani Uummannami Upernavimmi Qaanaamilu eqqakkanik ikuallaaveqanngilaq. Eqqakkallu ikuallanneqarsinnaanngitsut Danmarkimut niuerutigineqartariaqartut Demokraatineersoq isumaqarpoq. Ilaatigut Danmarkimi imaattut tamakkuninnga eqqaaviit aftaleqarfigalugit ingerlatsisoqarnissaa kaammattuutigivarput pinngortitamut avatangiisimullu mingutsitsassanik imaanut nakkaatitsiinnaratik. Tamakkua naleqarmata ilaatigut millionit sinnerlugit isertitsissutaasinnaammata taavalu atoqqinneqarsinnaallutik aatsinneqarlutik. Eqqakkat savimerngit umiarsuarmit aappaagu aaneqarumaartut Avannaata Kommuniani teknikkimut ataatsimiititaliami siulittaasup ilanngullugu paasissutissiissutigaa. Tuppallernermik qiavunga. Arnat naartunaveersaaserneqarsimasuni utoqqaanersaq Jensine Frederiksen Kreutzmann taama oqarpoq. Arnat naartunaveersaaserneqarsimasut taarsiivigineqartussanngornerat tusarliunneqarnerata kingorna tuppallersimaqisoq pulaarparput. Suu. Arnat akuersiteqqaarnagit naartunaveersaasersorneqarsimasut danskit naalagaaffiannit 300.000 koruuninik taarsiivigineqarnissaat aalajangerneqartoq pingasunngormat nalunaarutigineqarpoq. Maniitsumi angerlarsimaffeqartup tusakkani nuannaarutigaa. Qulliikka nakkaannginnaliivipput qiasunngunngikkaluarlunga kisianni qiavunga soorunami. Tuppallernermik eqqarsaatikka tusarneqarsimammata. Naartunaveersaasersorneqarsimasut maanna utoqqaanersariligaat 20-nik ukioqarluni ernereernermi kingorna nalusaminik spiralimik ikkussiffigineqarsimalluni oqaluttuarpoq. Ukiut 12 qaangiummata nakorsamit paasitinneqarpoq. Takoriarlunga pilerpaanga. Nalunngiliuk spiraleqarlutit. Naartunaveersaateqarlutit. Oqarpunga naamik oqarfigineqarnikuunngilanga. Jensinap spiralimik naartunaveersaateqarnini assigiinngitsutigut akornutigisarsimallugu spiralillu peertinnerata kingorna anniaatigisarlugu unnerpoq. Assorsuaq taamanikkut pikkunarnikuuvunga, pisuttuartarnikuuqaanga qiajartorlunga. Eqqarsartarpunga, sooq uanga, sooq, sungama taamaalineqarpunga. Danskit ministeriunerat Naalakkersuisullu siulittaasuat piumasarinngisaminnik spiralilersissimasunut Nuummi Katuami pisortatigoortumik septembarip 25-ani utoqqatserput. Jensina Maniitsumiit Nuummut tikilluni peqataajartorpoq. Pikkunarnikuuqaaq taamanikkut uannut aamma. Qujasaqaanga aamma taqqavanga peqataatitaasimagama. Jensinatut aqqusaagaqarnikut maanna taarsiivigineqartussanngorput. Taamanna ajortigisumik misigisaqarnikuulluni pinngitsunngiivilluni taarsiivigitinnissaq taanna. Annikippulluunniit eqqarsaatigilerlugit taakku. Taamanna atugaq pikkunarnikuutigisumik. Kisianni nuannaarpunga qujaqalungalu taamanniinerneqarmat. Misigisani aqqusaartarsimasanilu pikkunartikkaluarlugit eqqarsartariaatsini ajunngitsumut sammitittarlugu Jensina oqaluttuarpoq. Uanga inuunera, uangaana nammineq inuunera ilusilersugassara. Uannut paaralungalu, uannut aliikkutassannik sulisassiagut, taamaattumik tassa massakkut tuaviunngikkaluarlunga ima assassortarpunga aliikkutaralugit. Tassa nammineq sanakka. Maanna allarluinnarmut saassaagut, nutaarsiassat naatsut saqqummiutissagatsigit. Innaallagissamut imermullu nukissiorfiit akigititaat 7 procentimik januaarip aallaqqaataaniit atuutilersussamik qaffaanissaat Naalakkersuisunit akuerineqarpoq. Ingerlatsinermik isumannaallisaanissaq, iluarsartuussinissaq kiisalu attaveqaatinik pingaarutilinnik aserfallatsaaliuinissaq akigititanik qaffaanermut pissutaasut Naalakkersuisut tusagassiorfinnut nalunaarummi nassuiaatigaat. Innaallagissap ernullu tunisassiarineraniit akikinnerusumik atuisut akiliuteqartarsimanerat pissutigalugu nukissiorfiit aningaasaqarniarnerat ukiuni arlaqartuni oqimaaqatigiissumik ingerlasimannginnera nassuiaatigineqarpoq. Timmisartuaraq Nuup eqqaani Sermitsiami oktobarip 25-ani nakkartoq timmisartumi pisunik nalunaarsuisartumik boksimik qernertumik taaneqartartumik peqarsimanngilaq. Ajutoortoqartillugu misissuisartut nalunaarusiaani sapaatip akunnerata siuliani saqqummiunneqartumit tamanna erserpoq. Timmisartortartoq Italiamiusut tuluttullu innuttaassuseqartoq timmisartuaqqami Textron Aviation Cessnami aquttuuvoq. USA-mi Kansasimiit Canadakkoorluni nunatsinnut aqqusaarpoq Polandimilu Warszawamut ingerlaarniaraluarluni. Canadamiit Narsarsuarmukarnissaa pilersaarutaasimagaluarpoq silali pissutigalugu Nuummut saasimalluni. Nuummut tikinnginnermini apparsarnermini silaannarmut aqukkuminaatsumut pisimasoq nalunaarusiami allaqqavoq. Kilometerisut portutigisumiitilluni Sermitsiamut aporpoq aquttorlu ajunaarsimasoq nalunaarusiami allaqqavoq. Issittumi illersornissakkut piginnaanngorsaasoqarnera innuttaasut politikkerillu ilaasa ernumassutigaat. Taamaammallu nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt innuttaasunut paasititsiniaaniarpoq. Sakkutuut sungiusartut. Nuummi Issittumi sakkutooqarfissaq sakkutuullu umiarsuaasa talittarfissaat. Ilaatigut tamakkuupput innuttaasut politikkerillu ilaasa toqqissisimanngissutigisimasaat. Nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip tamanna mumisikkusullugu innuttaasunik oqaloqateqarusuppoq. Massakkut pilersaarisiorpugut nunap immikkoortuanut ukiut nikinnerani angalalluta, qulequt taamaattoq oqallisigissallugit. Nunatsinni sakkutooqarnikkut piginnaanngorsaasoqarnera Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteriata Inatsisartunilu illuatungiliuttut peqataatinneqanngitsutut misigalutik ukiap ingerlanerani sakkortuumik isornartorsiuipput. Apeqqutit illersornissamut tunngasut peqataatitsinerlu nunanut allanut naalakkersuisup immikkoortittariaqarsorai. Peqataatitsineq, peqataatitsinnginneq, qanoq ililluta suleriiseqarneq isumaqarpunga imminnut naapertuutinngitsut, pissutigalugu isumaqatiginninniarnerit soorunami illersornissamut tunngasut taakkua mianereqqissaarlugit matuni matoqqasuni ingerlanneqartarput. Peqataatinneqarnissaat. Politikerit siuttuinik peqataatitsisimalluni Vivian Motzfeldt isumaqarpoq. Isornartorsiutit oqaatigereerikkattut tusaatissatut tigivakka, kisianni pingaarnerpaatut aamma utertikkusutaavoq unaavoq, peqataatitsineq ingerlanneqarsimammat aamma partiit siuttui qinigaatitaqartut tamarmik periarfissaqarsimammata politikkiminnik ilanngukkusutaminnik anngussissallutik. Vivian Motzfeldtip ilaatigut siunertaqanngitsumik oqallittoqarnerarpaa. Isumaqarpunga oqaatsit inuiaqatigiinnut ersilersitsisut annertoorujussuarmik atorneqartut, siunertarinngisaanut siunertalerlugu oqaloqatigiinnerit ilaatigut pajuttuinnaq annertoorujussuaq tassaniittoq. Naapertuusorinngisara uaniippoq inuiaqatigiit kalaallit eqqunngitsumik tunngaveqarluni ersilersinneqassappata. Issittumi illersornissakkut piginnaanngorsaasoqarnerani Inatsisartuni partiit siuttui kiisalu ataatsimiititaliat susassaqartut malinnaatissimallutik nunanut allanut naalakkersuisoq aamma isumaqarpoq. Partiit aammalu ataatsimiititaliaq tamarmik periarfissaqarnikuupput anngukkusutaminnik anngussissallutik. Ataatsimiititaliaq taamatut sulinikuuvoq anngukkusutaminnik anngussisarluni. Nunanit allanit nutaarsiassani Australiamukaqqaassaagut. Inoqatinut attaveqatigiittarfiit meeqqanit atorneqaqqusaajunnaartut takusaqarfigissagatsigit. Australiami meeqqat 16-it ataallugit ukiullit nittartakkatigut inoqatinut attaveqaqatigiittarfiit soorlu Facebook, Instagram, Kik, Reddit, Snapchat, Threads, TikTok, X aamma Twitch atoqqusaajunnaarpaat. Australiallu ministeriunera pingasunngormat ima oqarpoq: This is world leading. Nunarsuarmi siuttuuvugut, Australiap takutippaa tassa naammaleqaaq. Angajoqqaat meeqqallu inatsimmik unioqqutitsinermi pillarneqarsinnaanngillat. Ingerlatseqatigiiffiilli inoqatinut attaveqaqatigiittarfinnik piginnittut 200 million koruunit sinnerlugit akiligassinneqarsinnaapput. This is indeed Ullumi Australiamiuuneq tulluusimaarnarpoq, qularutissaanngilarmi aaqqissuusseqqinneq inuunernut allannguissammat. Australiami meeqqat peroriartornerminni meeraaginnarnissaat qulakkeerneqarpoq. Australiami angajoqqaat eqqasuuteqannginnerullutik inuulersinnaapput, nunarsuarmilu inuiaqatigiit Australiamut qiviarsinnaapput, oqarlutillu Australiami taamaaliorsinnaappata, sooq taava uagut taamaaliorsinnaassanngilagut. Sarajevomi mingutsitsinermit pujorsuaq pissutaalluni Bosnien-Herzegovinami illoqarfiit pingaarnersaannut timmisartut sisamanngornermi missinnaasimanngillat. Sarajevomi Balkanimilu illoqarfinni anginerusuni ukiuunerani mingutsitsinerujussuaq ajornartorsiutaasartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Mingutsitsinermi aamarsuit qisuillu kiassarnermut atorneqartarneri pissutaanera nassuiaatigineqarluni. Sarajevomi najugallit silaannaap mingunnera pissutigalugu ullup ingerlanerani silaannaap mingunnerpaaffiani tassalu piffissami angallaffiunerpaajusartuni unnukkiartornerani kiisalu ullaaralaakkut isersimaannartarnissaat peqqissutsimut oqartussat innersuussutigaat. Qarasaasiatigut silassorissuusiamik Pinngortitaleriffimmi sulisut atuilerput. Taamaalillutik ilisimatuussutsikkut paasissutissanik suliaqarnerup tungaatigut sukkanerulissapput. Qarasaasiamiippoq Qalerallip Sissia. Titarnerillu uku kisillugit qassinik ukioqarnersoq kisinneqartarpoq. Pinngortitaleriffimmi taama ittunik misissugassarpassuaqarput. Lang tid at gå igennem dem alle. Tuusintilikkaannik sissiuteqarpugut, misissornissaallu sivisussaqaaq. Ilaannimi aamma kukkusarpugut, neriuppunga silassorissuusiap tamanna pinaveersaartissagaa, suliassaqaqaagummi. Nalunaarsukkat sukkanerusumik suliarisinnaaqqullugit suliarineqartussallu isumagilluarneqarnissaat anguniarlugu silassorissuusiaq pilersinneqarpoq. Ja, her har vi en server, hvor vi... Uani serverimi paasissutissarpassuit toqqorneqartarput, tamakkulu tigupallassinnaалissavagut. Uani silassorissuusiaq servereqarpoq, aammalu daatanik kisitassarpassuit sivisuumik suliarineqartartut tassaniipput. Kingullertullu uaniipput Kalaallit Nunaanni immap naqqata assinganik katersat. Taakkulu tamarmik 3 millioner koruunit sinnerlugit naleqarput. Her har vi en 3D-model over Nuup Kangassallua og fjellene omkring. Asimi paasissutissat katersorneqartut suliassartaqartorujussuupput. Avatangiisillu 3D-nngorlugit suliarineqartarneri aamma pisariinnerulissaaq. Vi får flere og flere data. Imaani nunamiluunniit suliaqarluta paasissutissarpassuarnik katersaqartarpugut, tamannalu pisariusaqaaq. Assiliartaliornitsinnut silassorissuusiaqarnitsigut paasissutissalerinitsinni pisarnitsinniit 50-eriaammik 100-riaammilluunniit sukkaneruleratarsinnaavugut. Paasissutissanullu aamma allanut silassorissuusiaq pisariillisitsissaaq. Jeg har en kollega, der arbejder med hellefisk. Suleqateqarpunga qaleralinnut tunngasunik paasissutissanik suliaqartumik. Qarasaasiamini nalinginnaasumik suliarigaluaruniuk sapaatit akunneri marluk suliarissagaluarpaa, maannali ulluinnarsinnaanngorpaa. Nu kan han gøre det på et døgn. Pinngortitaleriffiup silassorissuusiamik atuilernissartik siorna sulissutigalugu aallartippaat. Tamakkuupput ullumikkut takutikkusutagut. Qanoruup naannginnerani eqqaasitsissutigilaassavara KNR-ip juullimi pilluaqqussutaata Katuamiit toqqaannartumik aallakaatinneqarnera KNR TV-kkut sapaatiuppat ualikkut sisamaniit isiginnaarneqarsinnaassammat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.